Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma wa alhiqna bis salihin amin wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, alhamdulillah pada kesempatan subuh ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan karunia-Nya dan nikmat-Nya kepada kita bersama sehingga kita dapat berhadir ke masjid ini guna sama-sama kita melaksanakan salat subuh berjamaah. Kemudian sama-sama kita berniat i'tikaf dan bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga apa yang kita lakukan pada pagi hari ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita serta memberikan kesehatan, keafiatan dan kesembuhan segala penyakit yang ada di badan kita, serta memberikan kita kemudahan nanti di bulan Ramadan untuk selalu bisa mendekatkan diri kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, kita masih membahas untuk persiapan menyongsong tibanya bulan Ramadan. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dunya wal akhirati amin. Walis-shaimi adabun. Bagi orang yang berpuasa itu terdapat beberapa adab-adab. Nah, ini adab ini sangat berpengaruh sekali dengan puasa kita. Kita hendak melihat puasa kita itu bujur-bujur berkualitas atau tidaknya, kita melihat daripada adab-adab yang ada pada kitab ini. Memang secara fikih kita puasa itu adalah al-imsaku 'anil aqli wasyurbi wa ghasyanin nisa'i bin tulu'il fajr ila ghurubis syam. Itu definisi puasa menurut hukum fikih. Jadi secara fikih itu puasa itu adalah yang penting al-imsak, menahan diri. Menahan diri anil aqli wasyurbi, daripada makan dan minum, atau juga menahan diri segala sesuatu daripada yang membatalkan puasa, dan juga menahan diri daripada melakukan hubungan suami istri min tulu'il fajri, dari terbit fajar, yaitu dari subuh, ila ghurubis syam, sampai matahari tenggelam. Nah, itu sudah dikatakan puasa menurut ilmu fikih. Nah, sedangkan di dalam berpuasa ini banyak hadis-hadis yang menceritakan tidak hanya sebatas itu saja. Jadi puasa kita itu bukan hanya sebatas menahan makan, puasa kita itu bukan hanya sebatas menahan minum atau melakukan hubungan suami istri atau melakukan hal-hal yang membatalkan puasa. Tapi juga di sini di dalam adab berpuasa juga kita harus menjaga daripada adab-adab atau perbuatan-perbuatan yang dilarang dalam hadis Rasulullah SAW. Memang kalau melanggar itu tuh kadang membatalkan puasa, tapi membatalkan pahala puasa. Sehingga seseorang ketika berpuasa itu terancam dengan hadis Nabi. Nang ujar Nabi menyatakan kam min shaimin. Berapa banyak ujar Nabi orang-orang yang berpuasa.
laisa lahu min siyamihi, dia tidak mendapatkan sedikit pun daripada amal ibadah puasanya itu melainkan haus dan lapar. Nah, ini menunjukkan bahwasanya puasa orang yang kadang melaksanakan dengan adab-adabnya. Padahal kita berpuasa di bulan Ramadan tu ibadah nang kita gawi seharian tulen, Pak. Coba kawalah kita misalnya lah berzikir mulai limbah subuh ni nah sampai maghrib, rasanya kada sanggup kita pun berzikir. Baca Quran misalnya mulai limbah subuh sampai maghrib, bisa kada sanggup juga Pak, bisa tulai membacanya. Nah, jadi puasa ini ternyata ibadah seharian tulen. Boleh dikatakan orang yang bujur-bujur berpuasa itu orang-orang yang bujur-bujur berzikir seharian tulen. Orang yang ingat dengan Allah satu hari penuh. Karena segala tingkah lakunya, gerak-geriknya itu ingat Allah. Itulah orang berpuasa. Sampai guringnya sendiri pun. Nah, itu orang berpuasa ini ya bisa jadi ibadah, bisa jadi makruh. Tergantung daripada niat orang yang melakukannya. Nah, maka dari itu kita di sini berpuasa, kita tidak hanya sebatas kada makan, kada minum, kada melakukan hubungan suami istri, atau tidak juga melakukan hal-hal yang mengundang syahwat, misalnya melakukan hubungan suami istri tadi dan lain sebagainya. Nah, di sini di dalam berpuasa ini yaitu kita dianjurkan untuk melaksanakan adab-adabnya. Wa min adabis shaim, dan di antara adab berpuasa yang paling penting, famin ahammiha, ujar ulama, di antaranya yang sangat penting sekali di dalam kita menjaga berpuasa ini adalah ayyahfaza lisanahu anil kadhibi wal ghibah. Nah, ini termasuk amalan kita berpuasa, Pak. Jadi kalau ditakuni apa amalan berpuasa, ayo kita jaga adab-adabnya. Kemarin sudah kita bahas di antara kelebihan daripada bulan Ramadan, ujar Nabi, bulan Ramadan itu syahrus sabri, bulan yang kita dianjurkan banyak-banyak bersabar. Was-sabru sawabuhul jannah, pahala orang bersabar itu adalah surga. Nah, berarti kita di bulan Ramadan banyak-banyak bersabar. Banyak-banyak bersabar di bulan Ramadan nih. Kadang-kadang ada aja kesabaran itu yang memancing untuk kita tidak bersabar. Ya, bisa datang dari keluarga kita sendiri, atau datang dari teman kita sendiri, atau datang dari anak kita sendiri, dan ada juga yang bersumber dari yang lain. Nah, nang kayak apa caranya kita di bulan Ramadan dianjurkan untuk sabar. Pokoknya nang naran menyakitkan hati, nang menjengkelkan hati, nang mengecewakan hati, semuanya itu bersabar. Nah, itu puasa, itu amalan terbaik, amalan luar biasa nih itu di Ramadan. Makanya ujar Nabi, was-sabru, dan sabar itu sawabuhu, pahalanya adalah al-jannah, yaitu surga. Nah, jadi sabar kita bulan Ramadan nih apa aja sabar. Nah, lalu di dalam adab di sini ini amalan nih Pak ini. Cuma sekali lagi mengatakan amalan tidak dalam bentuk bacaan. Nah, kita kan ketujuh amalan ini bacaannya apa, wiridnya apa, bacaannya. Nah, itu. Nah, di sini adabnya dalam bentuk lakon. Ketika seseorang melakoni adab-adab ini secara tidak langsung, dia adalah berzikir dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa adabnya? Famin ahammiha, maka di antara nang penting benar adabnya di dalam orang yang berpuasa, ayyahfaza lisanahu anil kadhibi wal ghibah, bahwa si orang yang puasa ini menjaga akan lisannya daripada berkata dusta dan ghibah. Ghibah itu apa? Menguyai orang. Ghibah itu apa? Menyambati orang.
Atau kalau bahasa hadisnya zikru akhaka fima yaqra. Kamu sebut saudara-saudara kamu yang mana dia disebut perkaranya itu ihnya kada senang, itu gibah narannya. Nah jadi kita di dalam berpuasa nih di bulan Ramadan itu insya Allah kada lawas lagi bang, paling-paling berapa minggu adalah kita. Kawa kada kita seharian tuh nak kada berdusta. Wah ini luar biasa nih. Kawalah seharian kita kada berdusta. Ya julun lah kalau kita dalam bentuk amaliyah. Syahrul Ramadan, syahrul Quran. Nah ini ya juga nih amalan juga nih. Bulan Ramadan tuh amalannya adalah bulan Al-Quran. Kita dianjurkan banyak mengaji. Nah jadi kita mengisi aktivitas kita di bulan Ramadan tuh bagus dengan baca Quran, ngaji. Biar kita kada banyak berpander, kada banyak berinteraksi sosial dengan manusia. Lalu terhindarlah daripada kata-kata dusta dan kata-kata gibah. Ya kalau misalnya kita kada kau banyak juga mengaji, nah sekarang kawalah mengingat-ingat akan diri jangan berdusta. Ya julun paailah kadang-kadang kita nih kalau mengaji seharian tuh sejus tuh rasanya kada susah pang lah, kada susah rasanya. 2 juz pun kada susah mengaji, apalagi pun orang nang lancar mengaji itu baiknya sekali duduk 2 juz, 3 juz. Nah atau sehari mengaji sejuz, 2 juz, atau misalnya nang kada lancar juga lah mengaji sehari sejuz, sebulan khatam. Nah sekarang mana mudahnya mengaji sehari sejuz lawan sehari kada sing dustaan. So bisa berat nih Pak. Kada berdusta. Nang naran kada berdusta nih lawan anak kada berdusta, lawan bini kada berdusta, lawan siapa aja kada berdusta, sampai lawan binatang kada berdusta. Bila kita nih mengiyak kucing, dikiranya mambo iwak Jepang, limbah kucingnya keluar masukkan sini iwaknya kata tudung pulang, tundus tay kucing narannya. Ini kada berdusta. Ya Allah, pian kada gampang-gampang. Ketika seseorang terpikir di dalam hatinya itu kada berdusta, hendak bapandai berdusta kada jadi sidin. Hendak bapandai wah ini ada dustanya kada jadi. Ketika seseorang menghentikan pembicaraannya, mengurungkan pembicaraannya, kada hendak berbicara karena ada dusta, itu diamnya sidin itu sudah karena Allah tuh Pak. Diamnya sidin itu nah kada bapandai itu zikir sudah. Bapandernya sidin ingat Allah, berdiamnya pun ingat Allah. Itu orang pandai kada berdusta. Lain orang pandai pander aja. Kada diukur lagi pandai dusta kada kurang lebih aja. Itu namanya orang tuh berpander tuh baik kada ingat lawan Allah tuh. Makanya dusta ini Pak Ai kadang-kadang dihantui oleh syaitan tuh luar biasa. Jadi syaitan bila kamu berdusta ini untungnya, bila kamu jujur, nah ya dah. Ini masuk berat ini Pak. Kalau bagi ulun lah, tahu bagi pian lah. Ulun rasanya kalau mengaji sehari sajus 2 juz itu kadang ngalih bang gitu nah. Sekali duduk kan kau aja sehari mengaji 2 juz sempat duduk dah, 2 juz dapat. Cuma sehari ini nah kawalah kada sing dustaan lawan anak. Ketika seseorang tadi itu ingat kada berdusta, dia zikir dengan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kada menyebut Allah, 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 kada menyebut itu sidin. Tapi ini mau pander sidin kalau ada dusta behinip sidin. Bila penyapanderan ini kada ada dustanya pander sidin. Nah, jadi berbicara dan diamnya itu karena Allah. Zikir dah tuh Pak. Zikir. Oh, zikir luar biasa tapi ya. Oh, itu puasa. Makanya halangan rintangannya misalnya kayak ibu-ibu lah. Abahnya hari ini hari puasa pertama memberi duit 200. Nah, mamanya ini bisa 200 sehari ini. Sisa 100. Lalu dia abahnya kayak apa mah duit habislah nang kemarian. Nah, bapak dah habis tiada tertinggal 100.
bapada tak tinggal 100 kalau pernah kali diberinya. Nah, ayo pian. Nang mana nang diambil. Ya iblis pian buai bila pian berdusta ya bapada habis bisa tambahinnya 100 nya jadi 200. Bila bapada ada 100, oh jabahnya berarti 100 saja sehari, berarti 200 kemudian kawa 2 hari. Nah, nang kayak begitu nang kayak itu kadang-kadang memilih dusta kah, memilih jujur kah? Ya kadang-kadang bila jujurnya dihantui oleh setan, dan ini kan hantu kan, menghantui dalam kehidupan kita. Pian menjujur ini. Padahal orang jujur itu penuh dengan keberkahan. Berat Pak jujur itu pian. Itu dalam bentuk halus saja, belum dalam bentuk besarnya. Nah, munya kawa kita puasa seharian kada sing dustaan. Mantap tuh Bang pian. Kalau sehari kalau aku di sini puasa ini alhamdulillah mau berzikir 1000 2000 tuh kawa aja Bang. Kawa lah kada berdusta seharian. Hebat pian punya kawa. Apalagi berjualan Pak. Nah, ini jujur ini pian ya Allah. Nah, ini orang puasa. Mun puasa kada makan aja sama ya orang kada makan sebenarnya. Nah ini sauting dulu. Ini amalan puasanya ulun mengingatkan di dunia lah. Jadi puasa ini jangan berdusta. Lawan bini pun jangan berdusta. Dalam abahnya duit hari ini. Ayo. Takoni bini nih. Dah duit hari ini. Berapa dapat hari ini? Jujur bisa habis dipintainya. Nih, ya Pak. Hari ini berapa dapat pegawai di upah orang? Jujur habis. Maka ini pulanja benar pulang. Ya Allah, Pak. Nah, kada semudah apa yang kita katakan. Makanya kan itu kalau kisah sahabat orang ini preman hendak masuk Islam. Dikira nih syaratnya ngalih bandang lawan Rasulullah nih. Sekalinya Pak Sidini kan ya mantan. Wong Sidini pemain judinya iya, pemain perempuannya iya, mabuknya iya, nah sarabanya jangan serabotan di dalam nang kada baik nih. Jadi hendak Islam lawan Nabi, nang dipinta oleh Nabi apa? Sabuting aja, jangan berdusta. Oh, gampang banget. Namun nang kayak itu ujar inya. Gampang kalau cuma kada berdosa dikira kena jangan ini. Di baba Islam nih dikira banyak banget aturannya. Sakanya kada Nabi sabuting aja jangan berdusta. Di sini sudah masuk Islam nih. Nah itu Pak orang mengucapkan begitu mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Bila hidupnya berdusta, itu di mana syahadat itu mandaknya di mana? Aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Tidak ada Tuhan yang paling maha mengetahui gawianku kecuali Allah. Tidak ada yang melihat isi hatiku kecuali Allah. Segala tutur kataku diawasi oleh Allah. Itu bila kita mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah. Nah, itu Pak orang. Makanya jurang mengucapkan subhanallah itu kada semudah itu. Ada kalau hadis Nabi itu hadis Nabi ujar Nabi bi an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu ujar Nabi aku mengucap itu lebih baik, lebih aku cintai mimma tala'at alaihi syamsu daripada apa-apa nang kena sinar matahari. Apa nang kena sinar matahari? Bumi seisinya ini kena sinar matahari. Ternyata lebih Nabi cintai mengucapkan itu daripada bumi dan seisinya. Tapi bukan hanya sebatas ucapan.
Jadi lu ingat uja guru nih melajari. Bila kita nejasin sudah wani bajiki subhanallah, kada ada lagi celaan dalam ucapan kita itu. Kada ada lagi menyambati kejelekan dalam ucapan kita. Jadi bila ada melihat sesuatu yang jelek pun kada berucap baik, karena Allah tuh maha suci. Kenapa kita masih ada ucapan jelek dengan ciptaan Allah? Kada suci ke Allah? Nah itu dia lakonnya baik. Kita kadang-kadang memahami mengucapkan aja subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Lakonnya belum. Nah ini puasa tadi. Oh sahabat jajah laki gampang pana ayolah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jangan berdusta aja Nabi. Insyaallah ya Rasulullah. Sekalinya nafsu naik melihat babinian, nah timbul nafsu birahinya, kaganangan lawan Nabi, ujar Nabi jangan badusta. Hendak manu babinian, kena mau ditakuni Nabi, hari ini adakah manu babinian? Bahaya pangjar, jujur bahaya, berdusta tak salah. Akhirnya pikir kada jadi pak ayah hendak manu babinian, karena takutnya oleh Nabi. Dan Nabi jujur jangan berdusta. Lalu pulang ada pikiran hendak main judi, keingatan pulang pemandiran Nabi. Ujian Nabi jangan dusta. Hari ini main judi kah kada kah? Bila pada jujur main judi, kayak apa dengan Rasulullah? Sudah berjanji berdusta, nah kayak apa jopang dengan Rasulullah? Sekalinya pikir-pikir sebaratan, oh ternyata nang dilarang oleh Nabi, sebuting aja amalannya jangan berdusta. Semua perbuatan maksiat itu tercegah dengan tidak berdusta. Nah itu, ini orang puasa sekalinya Pak Ay. Hebat berarti amalan kada berdusta. Kada ingat Allah nitulah, kada zikir nitulah. Orang kita kadang-kadang menganggap kada zikir itu, kada berdusta bener aja. Itu membuat orang nang mencegah seseorang daripada maksiat, mencegah seseorang untuk melakukan perkara yang haram, menghindarkan seseorang daripada menggawi hal-hal nang kada dianjurkan oleh Allah dan Rasulnya. Itulah kejujuran. Makanya ujar Nabi, iyyakum wal kadzib, jauhi daripada dusta. Fa innal kadziba yahdi ilal fujur. Dusta itu menyeret kepada sesuatu kejahatan. Wal fujur yahdi ilan nar. Kejahatan akibat dusta itu menyeret Anda untuk masuk neraka. Waliyadzubillah. Dusta aja Pak sebuting. Nah ini puasa sekalinya. Makanya mun kita puasa kawan kayak ini Pak, ya Allah. Mudah-mudahan kita sama-sama ini amalannya. Jadi apa amalannya? Kada berdusta, itu aja sudah. Jadi kita kada kau jaba basuuzon kepada paunjunan nih Pak. Nah, maunjun sehari di paumaan sidin. Sampai sembahyang sini kena maunjun pulang. Aku sih di rumah daripada pandir mendustai orang pe ku maunjun. Syarat maunjun itu ya. Ini kada apa mengangkat peunjunan kada apa lah. Minta maaf. Kalau sin meunjun niatnya itu coba. Bapander lawan manusia ini kadang-kadang ada dustanya Pak. Apa kada kontrol kita pander aja. Ada nambah kurina pulang. Raja pander. Pokoknya isinya dusta aja Pak. Cuma rame ujar itulah. Tahu dusta isiden cuma rame. Ada kalau rame itu Pak, tahu itu nanti paling suka ngebujurnya aja rame kamu sedin itu aja. Nah dusta, wal ghibah nang kedua, jangan menyambati orang. Nah ini kawalah kita, sadang saharina. Pokoknya kada hendak nyambati orang, bakurinahna. Da orang mau pander, berhindar sedikit gitu nah.
Karena pamandir ini kadang-kadang nguyai urang. Nya berita nang bagus tuh paling-paling bapandi itu seperempat jam bae, limbahnya itu lihat aja. Itu malah lalar dah. Tapi kita berusaha menghindari, kadang-kadang ada nang datang bakurina mengesahkan. Nah, ngalih banar bae mengesahkan. Nah, ini nang alih banar bilang payah banar itu gini nah. Kita sudah berusaha lah menjaga ya Allah, jangan gibah harina. Kada menguyai urang. Urang nang datang bakurina menguyai urang lain di hadapan kita. Suruh bulik dah salah, kada didengarkan, sini behimat mendatangi mengesahkan. Nah ini problemnya ini. Orang tuh si malakama bujur nih, dilema jadinya. Gibah. Kada menguyai urang nih nah. Ya julur orang bahari itu nah. Orang bahari puasa sidin sunsung turun ke pahumaan, turun ke kabun. Karena apa? Menghindari nang ini bang nah. Jangan berdusta, jangan menguyai urang. Kada mendengar urang menguyai urang ke seorang. Nah iya tadi julur. Nang mau unjon tuh nah. Lu kada mau unjon bola. Kalau sidin niat mau unjon nang itu. Kenapa pian rajinnya mau unjon itu panggil ngalih bakna manusia weh ini sinin. Kadang-kadang tadusta-dusta kita jasidin nah, menguyai urang. Jadi mau unjon aja nah. Mau unjon menyerongan kalau kada lawan orang pokoknya kolehe kah kada kah pokoknya asal menjaga mulut belum lagi mata apa yang dijaga. Hanya nang orang tuh umaan sidin belingai rumput dikira nih jurang di sidin nih Omar Ramadan masih begawi aja kapian lagi jurang. Bukan itu sidin daripada benar kapumaan tuh kakabun tuh daripada aja. Bukan begawi kadang iyanya sidin nang kayak apa memproteksi diri sidin jangan ada dosa di dalam puasa. Namunnya kau mengaji itu bagus lagi bang pai. Makanya ada orang mengaji. Nah kayak Imam Muna Asy-Syafi'i kan Ramadan itu sidin mengaji siang sabigi Quran, malam sabigi Quran. Jadi kada ada lagi orang hendak menamu tuh minta maaf lah jasin aku kada menerima tamu sehariannya mengaji aja sidin lawan Quran aja jadi bapandil lawan Quran aja gina nah bila orang baca Quran itu bapandil lawan Allah Ta'ala benar disampaikan Allah Ta'ala itu pemandilan Allah Ta'ala seberataan cuma kita benar berasa atau kada Pak puasa Pak ya Allah hebat banget amalan puasa nih Pak cucuk aja Allah menyatakan Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang beriman, berpuasalah kalian. Kutiba alaikumusiyam, diwajibkan kepada kalian berpuasa sebagaimana orang-orang sebelum kamu. Semoga kamu dengan puasa ini nak menjadi orang yang al-muttaqin. Siapa al-muttaqin? Tidak ada dusta di dalam pembicaraannya. Siapa al-muttaqin? Tidak ada ghibah, pencelaan kepada orang lain di dalam hidupnya. Al-muttaqin. Innalil muttaqin, sesungguhnya bagi orang yang bertakwa itu jannah, surga nang sidin dapatkan. Inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian orang yang bertakwa. Kayak apa hidupnya? Bapander kada pandai berdusta, bapander kada pandai menguyai orang. Menguyai orang kada jua, mendengar orang menguyai kada jua. Jadi bila ada melihat nang kada bagus, sidin basangka bagus daros. Nah ini Pak ini ya Allah ini kita ini perlu juga Pak. Ini puasa rajin Senin Kamis nguyai orang rajin bana jua, habis pahalanya Pak. Zikir rajin tapi nyambati orang rajin juga, habis pahalanya menggunakan pian. Wa anil khawdi fima la ya'nih. Nah ini adabnya nih. Dan juga menjaga lisannya daripada pemandiran nang kada ada manfaatnya. Bawa pandiran. Apalagi bawa pandiran yang bernama halabiu itu rami banar pian Pak.
Di kampung kami itu ada nang raja halabiu bepandir. Ilun beri pertanyaan sampai ini kalau menjawabnya. Besin mah halabiu gasak johanan tuan tapanasin narannya dah. Ulun jelun ke Amuntai itu 2 jembatan aja, ulun lewati sampai ke Amuntai. Wah, 2 jembatan, dua jembatan aja. Dihitung sini jembatan sing banyakan kayak apa 2 jembatan. Kadung padakan sampai wahini bae. Kalau menjawab sih den. Basin malabiu, lu gasak malabiu juga. Jelun 2 jembatan aja kan ulun juga kampung hulu sungai itu 2 jembatan aja dan dilewati. Jawabannya itu apa? Jembatan kayu lawan jembatan besi itu ja. Nang kayunya berapa butik, nang besinya berapa butik. Sampai ini kalau menjawab sini bae. Vandir malah view terus. Lu gasak nang itu. Pusing mikirakan sidin. Nanti buat pantai kan manfaatnya itu nah Ramadan ini baik. Ya Allah. Nah mudah-mudahan kita mempelajari ilmunya berdahulu nah diingat-ingat. Ini zikir nih Pak. Bapandir kada dusta zikir. Bapandir kada mengunyai orang zikir. Kada mendengar pemandiran orang nang kada baik zikir. Ada kalau nah hadis Nabi itu ujar Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Maka hendaklah dia bepandir nang baik-baik, bilanya kada baik berdiam. Nah, bila bepandir nang baik-baik aja, bila kada baik berdiam. Hendak bepandir pikirkan dulu, man. Fakir qabla an tatakallam. Pikirkan dulu sebelum kamu bepandir jauh ulama. Ini kayak baik kan disampaikan. Mau kada baik berdiam, bila baik pandirakan. Nah itu. Nah ini jurang berbicaranya karena Allah, berdiamnya pun karena Allah. Sini bepandir tuh karena Allah, karena dipandikan dipacang nang baik-baik aja. Begitu ada pemandir nang isinya dusta, pemandir adanya gibah, nyambati orang, dia simpik berdiam ha. Ketika sini memilih berdiam, itu berdiamnya itu karena Allah. Kada zikir lah Pak. Zikir Pak. Nah itu hadis Nabi itu memadahkan. Nah orang puasa tuh kayaknya nangka itu. Mainin ngalih banar Pak. Bujur-bujur ulun para saulun lah ulun pribadi nah. Berat ini Pak, ini harus mawas diri terus, harus mengitihi diri terus, harus kita mengoreksi diri terus dalam keseharian kita. Nah ini yang paling penting banget aja sidin, wa yahfaza, dan dia juga menjaga ainaihi, 2 matanya, wa uzunahu, dan telinganya, anin nazuri, daripada memandang, wal istima'i, dan mendengar, ila ma la yahillu lahu, pada sesuatu nang kada halal. Ya biar memandang, mendengar nang kada halal. Mengalih wala? Mengalih wae. Memandang nang kada halal maksudnya memandang anjing kak, bukan zatnya anjing itu. Ya memandang nih mau kita itihi, wah ini kada halal. Makanya pun kita banyak perjalanan nih banyak nan dipandang. Nah dipandang nih ada nang halal dan nang kada halal. Nah itu. Nah makanya kita kembali kemarin tuh. Nah kalau kita pelajaran masalah satrul aurah, nutup aurat. Nah Ramadan ini bapak-bapak jangan pernah nang buka-buka baju. Sian ibu-ibu melihat. Nya kalau pala nang tertarik tuh bapak-bapak aja melihat ibu-ibu kada. Ibu-ibu pun tuh melihat bapak-bapak no badannya sterek ya Allah kekar. Wah ibu-ibu tuh senang melihat pian. Cumanya berdiam. Kadang kayak kita. Diam. Tapi berdiam ibu-ibu tuh ya. Wah, termasuk baiklah. Ini pandangan nang kada bagus. Ini memandangnya lebih tajam. Memandangnya nang halus. Ini nah orang puasa kada boleh kini nah nih. Misalnya ibu-ibu lah. Misal aja nah.
Ada bapak-bapak menjamur selawar dalam, ibu-ibu ini lagi nukar sayur. Jadi ja ibu-ibu, oh bu, ya, tuh lihat di selawar bapak tuh gonolnya lah, jangan. Nah itu pandangan yang dalam nih toh. Jadi bukan ukuran salawarnya nang sini maksud toh, paham lah biar. Nah itu kada boleh orang puasa kita melihat aja sudah. Ini kada melihat salawar menaksir sampai ke dalam-dalam. Itu pandangan kada bujur toh. Hantu memandang kada halal, nanti pandang salawar. Tapi pang. Nah, tujar faid termasuk pandangan rafas narannya. Nang itulah baik kita puasa nih kada ada pemandangan yang berbau poron, apa bahasanya itu? Apalagi menyambat, memandirakan, mengesahkan. Itu bukan mulutnya orang puasa. Bapandir cabul, itu bukan orang puasa. Bukan lisannya orang al-muttaqin. Bukan lisannya orang-orang as-shaimin. Bapandangan ke itu aja nak ada boleh baik. Makanya bujur-bujur Ramadan ini menjadikan kita orang yang bertakwa. Jaga mata, jaga telinga, ya Allah, ini telinga ini nah. Mun mata ini sudahnya pangkada kejagaan lagi, Pak. Jadi lah kadang-kadang terpikir, Pak. Rasanya kenapa rajin baca Quran? Ya Allah, ulun mudah pian maampuni dosa aja. Nah, ini dosa mata ini sing banyak kan. Kenapa rajin menyunat? Kenapa kada mencari apa-apa mudahan pian ampuni dosa ulun ini dosa talingan ini sing banyak kan. Rajin ini rajin itu duha menggawi misalnya witir menggawi tahajud kada minta apa-apa ya Allah ampuni dosa aja nah dosa di mulut banyak benar dosa di mata banyak benar dosa di telinga banyak benar ampuni dosa aja sudah. Makanya sebelum pengajian disembadahkan kalau alhamdulillah pagi hari ini kita diberikan taufik, rahmat, kemudahan bagi Allah kawa sumbayang subuh berjamaah. Alhamdulillah kada seberatan orang nang kawa. Limbah itu pulang kita niat i'tikaf di masjid, bermuzakarah dengan ilmu agama. Mudah-mudahan nang kita gawe ini nah semoga Allah ampuni dosa-dosa kita. Banyak benar dosa kita nih Pak Ai. Pian jujur aja nang bahape mana nang kada berdosa. Mata nih kawal menjaga kada berdosa. Jujur aja kita baik kada dosa nang bab tutup-tutupan. Kayak apa kada berdosa semuanya ada di sana. Nah, belum nang kita lihat nang keseharian, belum pemandiran kita, belum pendengaran kita, belum ya Allah rasanya ibadahnya nak minta apa pian? Pian ampuni dosa aja Tuhan syukur benar sudah. Belum hendak ibadah. Kalau orang beribadah itu bukan karena apa-apa lagi, karena mensyukuri nikmat Tuhan. Mensyukuri nikmat Tuhan. Karena apa mensyukuri nikmat Tuhan? Coba bahari hidup sebatang kara, wah ini diberi Tuhan bini, diberi Tuhan anak, diberi Tuhan rumah tangga, bisi kendaraan, kau menyekolahkan anak, kadada yang lebih baik selain daripada Allah tuh kadada. Nah jadi kita beribadah Allahu Akbar mensyukuri ampun sidin aja lagi. Nah kadang-kadang kita belum sampai ke sana dosa-dosa kita aja kan sih banyak kan. Jadi apa nanjakannya kawatu bahina ya Allah ulun berimpak mudahan pin ampuni dosa ulun itu aja kan sudah. Kalau saya berharap nang 700 kali lipat nih itu Pak Ai. Dosa kita banyak benar ini nah. Makanya untung orang bahari dua pe, orang bahari bahp kada beradiu dia kalau mendengar radio sampai nangka ini nah. Dosanya tapi ada bahari kita wahini Pak ya Allah. Dosa basing banyakan dosa masuk rumah, dosa masuk dalam kamar kita dosa. Ada kehitungan lagi. Kayaknya adalah minta maaf panglah kayaknya. Mun puasa nih Pak Ai lah bilang batang hari haur HP jadi buka. Wah berat kayaknya puasa kita hendak buju murni.
Anak berkualitas itu berat, Pak. Aja waktu kita sudah habis. Nah, ini dulu. Jadi amalan puasa apa? Kemarin sabar. Nah, sebutin kita sama-sama menasih diri. Yang kedua, jaga diri, jangan berdusta, jangan menguyai orang, jaga pandangan, jaga pendengaran. Nah, ini dulu amalan puasa. Ajak ada banyak mengaji ini aja kita amalkan baik. Ngaji juga cuma ada banyak kayak orang nang ini nang iyanya juga. Nah ini. Mudah-mudahan Allah memudahkan gitu napa? Memudahkan kita kawa menjaga ini semua. Amin ya rabbal alamin. Ini saja mudah-mudahan Allah selalu memelihara hidup kita daripada perbuatan-perbuatan yang tidak disenanginya. Amin ya rabbal alamin.